Ladak kopi ahormu si do ma chini ma nanglitum ta, neli ta chinine. Si non abangke langponlonang kopisi do ma hedi. Ladak ke ok abor si do pusi nangkethan hem asor hedi. Seta kopi ok lone labangke chinine. Jongsi lang ok van pulote hedi, neli la paleng pensi tunponji pi alo jo. Vedam ejat et pen ma hedi. Lapusi biponkoklo langlong hedi. Mane aketer an aduk an pachecham nang pi alo. Lason abang langponnang. Phak ok ta vanji pusi alam do, lasi phak ok lone lang ok lone hedi. Langponnang hedi plastic ke-ik pensi bor-et mati di. Ke non abangke lang ok si pinaklo jo. Lang ok ta nelitum ke chanda ok si bisi koi jo. Athe la osomar atum ke hedi la belek ok abang aning hanghedet di, ro ok to la kaprek ok he mane la chanda ok ke angsu theroi mati di. Amatsi la chanda ok si kaita vanver tilo. Anke non abangke champamelo, anke dak ingti tharmit patipponlo mati di, anke la fry pondetpo pulo. Mane alam abangke anerlo chethanlo, jongsi lang ok van pulote neli la paleng aro pensi tunponji pi alo hedi, ake ako phak ok ta chuntung ong pu jalo he. Amat aphi abangke phak ok abang vanvedetlo, la lang ok abangsi vanronglo. Amatsi non abangke kecho kecho longpo pulo jo lang ok pen paleng arvo hedi. Lason abangke jangthu paso setlo. Jangthu ke netum ke rice bran oil si use bom hedi. Chomesen angni manghong ave mati di. Lapen non abangke ok abang neli adha fry pon-etlo, lapen adha dolang ke fry hedi, mane fry ponbomlo. Ke non abangke la paleng arvo pen ketunponpo pulo. Aseng ane nangli than paklang-iklo. La-an cholo kepi ke bokbok harsun ke-er harsun so ketoktang, paspuron birik. La-an cholo jo. Ke non abangke la ok ke fry jangthu hedi. La chanda ok ke athu do-o mati di, anke la ke-fry along ajangthu dopikpik, amatsi laso jangthu si asapso enchomlo, non abangke neli la ako ahan si tunponthupo pulo. Madu ta selam theklo hedi, seta neli ta ako recipe prepare ding onglo, amatsi hedi, la keselam ponthulo, la paleng ta hem along kacho-e paleng arvo lo hedi. Amen koson ne paleng pusilo pulo, anke paleng ahan pulo hedi, paleng sak pulo pupo hedi bangtum akhei. Anke non abangke rot ponnilo jo. Rot ponnilo ingti pen tharmit ako asapso pithulo. Hala bokbok lahai pangjir-etlo mati di. Anke non abangke laso arvo pa penang an apor pamen lang pu jalo jo. Asapso angnim do hedi, aning dokdede ta thek seta mepiklo laso ahan abangke hedi. Nanglitum color ahan ta use melo, la grinder along ekdom koini no hedi. Anke laso alangsor si nanglitum atap along mix dunnoi, anke akilir nangcheplang pipo. Non abangke ingjir top jo, han abangke hedi. Ne han ketun ke arong dopik de, style ta pon, mane selamlelo, jat ta selamlelo la, ekdom koson ma ahan kemen nangpo lasi matha ding titi la ajalo jo. Lapen non abangke han abang ekdom lang keso si pima hedi, kupchek arklok tetlo. Anke non abangke la lang ok pai ako pidunthupo pulo jo. Nanglitum ke kosonson si selamlo lason ahan hedi. Neli ke lasonsi selamlo jo. Paleng pen lang ok recipe lo labangke. Nanglitum ta lason cho-ik-ik ma? Cho-ik seta hedi, nanglitum ta choselamlo pu seta ako langthu non de la neli recipe hedi. Non abangke ahan abangke menpo pulo jo, alang asapso pathep chot lang hedi. Anke non abangke menthu-etlo jo. Alang thepthu anlo hedi. Mane thep-o-e ta chok. Alang rui le chot ta chok hedi, bonsita ne abangke nangnelo. Han alang dolo le pu ma hedi, labangke ekdom pathep hok si selam ponlo jo. Ok ke fry tanglo mati di. Lapen pini ahan abangke lalo. Paleng arvo pen lang ok recipe. To tangte kardom.